Jotono no haino lamsokha ani channel o, tei khe nogo thangsinai. Iko, yang khe pori tongo, tini exam tongo. Yang khe tini nogo thangsinai. Bon khibi kwlangsinai tini. Ano khibi kwlangmani. Khusinai ta. Watwi wana naima hai tongkha, tamo. Abo kosom ni bagwi nai. Asi chiri hai tong ta, khanse 9ta baji tong. 9ta khanse satung kwrwi khe ba asi chiri hai tongo ta, ta khano. Sokphaikha tabuk gari o. Already aswk paikha. Tungphlama hai satung kwrwi phano. Paikha tabuk gari nokhorwi lama himwi tongo. Satung tungmani yang khele, ayang khele watwi suwai tong kis kis kha. Yang khe satung chiring chiring khe rwjak. Hinkhe nogo sogwi phunuk siwano kosto wngo satung rogo mobile tini. Iko kheto pura sisiri mang, o jabra haimo pura sisiri. O mayo bangsukha sisiri kheto swng si omo. Mane aswk khe kwbangma sisiri, ya tei kaisa kotha bo haino dui kotha, o ayang tei kaisa kotha tin kotha pura lagatar sisiri mang. Mar wngkha. Chini kheto bo omtwi haino wng tongkha na, mai borjago, mai hai wngya sisiri. Chini kheto sisiri mang kha. Masa bor bai khusinai khe. Ei, ama bai bachwi. Bachwi thaichuk kono huijagwi tongya. Sini yang se phirogwi harlai tonglai bo. Lengkha. Ih, kaing tei masa. Miyani birthday boy. Ano bahai je phaio hinwi saiman je cake charna hin lama chini nokhor phikna. Bahai ano hosa. Aswk bangke. Ha? Dot. Siliya. Siliya kolom twi. Kolom twi. Tisa siring kha. Tisa di, tisa male diba. Tamsa nwng le, wngbai yo, nwng bo cake thokjak tongla? Tha, tha, hindi. Kas ka bo bole miya, bor kwbangma nugwi. Tam san kasa manwi sano, ang manwi to haije le. Ang nono agini kamchwlwi pai kwlangwi ja. Ang nono kamchwlwi pai kwlangwi ja, nini kwkhwini bai same same khe. Rang kwrwi pai miya. Nani wasim bag togwi sani jokha cake kisa charwma mani logi logi no. Poti sun nokhor rwma logi logi no. Nani logi logi phai bag togwi tongphaikha. Ang awang bo paidi haijakya. Sok paikha tale nogo. Iko nani bag romwi chokla chokla. Ko mo khe boni birthday ni misti phui ko boni. Ko birthday cake narwkma kasi. Ta gana ta kisa. Kusukna se nai tongkha. Kongrai wngwi. Jana, ready. Cake sai diba? Ang ta cake lai misrum phane. One, two, three, four, seven, one, two, three. Four ni pore seven phaio. And then draw it. Ready. Misti se ta cake ni rasina ko. 11, 12 hwnwi hinwi rwma. Hoi, jeni kisa khe, sala. si chagana. Bisa ha. Kusuma bari na cha. Totra ni morong morong oi ha. Obo tong ha. Kongreng na naimani hinkhe balukjak hinkhe miya teisa lasi thanda nungwi rwkha hinkhe ba. Tei marang kha totra horo no waisano morong morong khaikha. Chabai paikha ta khe misti dulsa chama baino okhlai chai tongkha. Mai cha nangliya tini phungni tai phungo phai phuru mai cha phaijakya. Asini diboro chasina. Ha? Yak sunai? Bini filter suta. Arta sili. Ta khe thwi bachaui nai twi rok tukubai ama bai baksa musuk nana phai. Ama hwnkhe ang swkang phaikha. Phaidi sai khe phaikha ta tabuk khe musuk nana phai. Ee, koyang ama khe ya chikon sa phaijak. Mato lainani kosto wngsuka chwrai rok bol thwngwi tonglai ba football. Bore ice cream chama bukhuk sujakya. Khe se sui phai phubo. Na musuk na khunju gana na dori le khunju kanjak hai se wng tong su. Butuk twi tem hai. Bwlai tongo. Bwlai, bwlai, bwlai twi tem hai. Bwlai twi. Bwlai twi yang rok phaio. Silok rok phaio. Nwng boro silok rok hinwi samani tongkha ba. Horni mamui rok songbai kobai phaikha kolom sukha. Ar kheno thapa o se songmung hwnkhe ba gas rok paijak. Hinkhe tini nani o video bo tini sinai. Haini hai ko tei kaisa next video malai phini mo hai kheno joto baino haini hai. Hinkhe jotono no hor kaham. Tata, next video hwnkha hinkhe rignai collection phano wngwi mano. Norok phunukdi phunukdi hinwi himani. Hinkhe o video joto ni sinai, tata.